Líffærabilun af völdum sykursýki og áfengisdrykkju verður sífellt algengari, segir yfirlæknir á liflækningasviði Landspítalans. 450 Íslendingar hafa þegið líffæri. Gervimenni sem eru notuð til að dreifa falsfréttum á samfélagsmiðlum fylgjast með þúsundum landsmanna á Twitter. Sérfræðingar hvetja fólk til að vera á varðbergi gagnvart blekkingum á netinu. Næstum 300 manns saknað eftir aurflóð sem féll í gær á námubyggð í suðaustur Brasilíu. Í dag höfðu 9 fundist látin og litlar líkur taldar á að nokkur finnist á lífi. Sorpa hægt að taka á móti úrgangi frá sveitarfélögum á Suðurlandi þar sem ekki hefur fundist urðunarstaður. Til greina kemur að senda það til útlanda til brennslu. 18 útskriftarnemar við Listaháskóla Íslands hafa dvalið á Siglufirði síðustu vikur og unnið að fjölbreyttum verkefnum. Afraksturinn fær að njóta sín á sýningu helgina. Gott kvöld. Brýnt að líffæragjöfum fjölgi því líffæraskemmdir af völdum sykursýki og áfengisdrykkju færast í vöxt. Þetta segir yfirlæknir á Landspítalanum. 100 Íslendingar hafa gefið líffæri og 450 Íslendingar hafa þegið líffæra ígræðslu. Í fyrra var líffæragjöf hafnað í 15% tilvika, en með lagabreytingunum síðustu áramót vonast læknar til þess að þetta hlutfall lækki. Áramótin urðu allir landsmenn sjálfkrafa líffæragjafar. Þeir sem vilja ekki gefa líffæra að sér látnum verða skráða hjá landlæknisembættinu. Líffæra ígræðslur hófust hér á landi árið 2003 með líffærum frá lifandi líffæragjöfum. Og það hafa verið gerðar 109 slíkar með prýðilegum árangri. En við þurfum ennþá á samstarfi við erlend sjúkrahús að halda varðandi ígræðslur líffæra úr látnum. Þannig hafa verið gerðar 22 hjarta ígræðslur í 21 íslenskan sjúkling. 4 hjarta- og lúnaígræðslur í jafnmarga sjúklinga, 21 lúnaígræðsla í 20 sjúklinga, 70 lifrarígræðslur í 63 sjúklinga, 327 nýrnaígræðslur í 286 sjúklinga og 7 brisígræðslur í jafnmarga sjúklinga. Samstarf við erlend sjúkrahúsum líffæraígræðslur skiptir miklu máli. Það þarf að halda úti gríðarlega stóru teimi í raun og veru heilbrigðisstarfsmanna sem að þessu koma og það er ekki raunhæft hér, en við hins vegar, við vinnum stóran hluta af þessu verkefni hér. Allur undirbúningur, öll eftir, langtíma eftir meðferð og svo sjálfsögðu líffæra gjafirnar sem eru náttúrulega forsenda þess að það sé að gera líffæra ígræðslur, að við leggjum mikið til þar líka. Tugir eða 100 starfsmanna á Landspítalanum og sjúkrahúsinu á Akureyri koma að þessu. Góður árangur hefur náðst hér á landi í nýrna ígræðslum úr lifandi líffæragjöfum. Á Bretlandi eru 15 nýrnaígræðslur á hverja milljón íbúa á ári. Talan svipuð í Danmörku, Noregi og Svíþjóð en heldur lægri í Finnlandi. Þegar fjöldi nýrnaígræðsla úr lifandi gjöfum eru uppreiknað við milljón íbúa eru framkvæmdar tæpla 27 ígræðslu hér á landi á ári. Minni eftirspurn hefur eftir líffæragjöf hér á landi en víða annars staðar. Væntanlega vegna þessar tíðinni sjúkdóma sem að valda líffærabilun á lokastigi hefur verið lægri. Sykursýki algengasta orsök nýrnabilunar á lokastigi. Hún hefur verið minna vandamál hér eftir hjá mörgum þjóðum, en það eru breytingar eiga sér stað og tíðinni slíkra sjúkdóma fer vaxandi. Sama má segja skorpulifur vegna langvarandi áfengismisnotkunar. Sérfræðingar hvetja fólk til að vera á varðbergi gagnvart gervimennum sem nýta sér upplýsingar notendur samfélagsmiðla til að dreifa falsfréttum. Víða í Evrópu óttast menn að þetta eigi eftir að hafa áhrif á kosningar. Hérna erum við þá að hlaða inn 380 tvítum frá einum stjórnmálamanni og þá getum við greinilega sé hvernig notkunan sér á Twitter. Með ákveðnum forritum hægt að skoða hvenar þessi íslenski stjórnmálamaður var á Twitter, hve oft, hvað hann tísti og svo framvegis. Svona upplýsingar hægt að sækja alla Íslendinga sem á Twitter. Hvað geta stjórnmálamenninni gert ef þeir eru að fara að fá svona upplýsingar alla aðra? Twitter tekið sem dæmi hér en aðrir samfélagsmiðlar hafa verið notaðir til að sækja upplýsingar fólk. Þekkt umræðan Facebook, Cambridge Analytica, Trump og Brexit, en nýlega bættist Jair Bolsonaro, nýkjörinn forseti Brasilíu, í hóp þeirra sem eru sagðir geta þakkað blekkingum á samfélagsmiðlum, sigur sinn.
Talið að hann hafi náð kjöri með því að dreifa 100.000 skilaboðum til milljóna kjósenda á WhatsApp sem í eigu Facebook. Og þar kemur að ljósa 50% af þeim skilaboðum sem voru send til notenda voru annaðhvort misvísandi eða bara með beinlínis röngum skilaboðum. Stjórnvöld víða í Evrópu hafa áhyggjur af þessari þróun, ekki síst vegna þess að kosið verður til Evrópuþingsins í maí og þingkosningar verða í að minnsta kosti 13 þjóðríkjum sambandsins. Fjölmiðlanefndir í Evrópu velta nú fyrir sér hvernig vara eigi fólk við hættunni. Fólk kannski gerir sér grein fyrir því svona að það eru í grundvallar atriðum að verða mjög miklar breytingar á því hvernig svona kannski upplýsingum komið á framfæri við fólk. Stóru ljósblöðapunktan hérna eru allir gervimenn og við sjáum þá hérna hvernig eru allir tengdir Íslendingum. Allir litlu punktan eru þá Íslendingar. Gervimennirnir fylgjast með þúsundum Íslendinga á Twitter. Í augnablikinu eru þeir óvirkir. Það sem gæti gerst og hefur gerst í eins og í Ameríkóðunum stöðum er að það verið hægt að kveikja á þessum botum út í að þetta er mögulega sami eigandinn eða svo Trumpi fræði fyrir sig að fake news og tengja jafnvel við þetta og allt í einu er komið bara á öllum fítum hjá öllum Íslendingum að þetta sé fake news frá mismunandi fólki. Það er margt hægt í þessu og þarna fólk þarf bara að vera á varðbergi. Nicolás Maduro, forseti Venezuela, er nú undir vaxandi þrýstingi alþjóðasamfélagsins eftir að fjögur stærstu ríki Evrópusambandsins kröfðust þess að boðað yrði til nýrra kosninga í Venezuela. Ástandi í landinu var rætt á aukafundi öryggisráðs Sameinuðu þjóðanna í dag. Stjórnvöld í Þýskalandi, Bretlandi, Frakklandi og Spáni segjast ætla að viðurkenna leiðtoga stjórnarandstöðunnar í Venezuela, Juan Guaidó. Sem réttmættan leiðtoga landsins verði Maduro ekki við þessari kröfu. Hópur annarra ríkja með Bandaríkin í forystu hafa þegar viðurkennt Guaidó sem forseta Venezuela. Now it's time for every other nation to pick a side. No more delays, no more games. Either you stand with the forces of freedom or you're in league with Maduro and his mayhem. Mikil óvissa er sorpmál á Suðurlandi eftir margra ára árangurslausa leit að urðunarstað fyrir óflokka sorp er áformað að senda það utan til brennslu. Sveitafjölu og starfsvæði sorpstöðar Suðurlands hafa í fjölda ára sent óflokkaðan úrgang til urðunar hjá sorpu. En nú svo komið að sorpa hefur neitað að taka móti frekari úrgangi frá þessum sveitafjölum. Málið á sér nokkuð langan aðdraganda, urðunarstað Sunnlendinga var lokað 2009 og móttaka úrgangs hjá sorpu hefur verið háð þeim skilyrðum að Sunnlendingar leggja einnig til urðunarstað. Starfsvæði sorpstöðarinnar er nokkuð víðfemt, en þrátt fyrir það hefur leitað urðunarstað ekki borið árangur. Hvað er gert við þennan óflokkaða úrgang núna? Já, það er svo sem í vinnslu aðeins hvað verður nákvæmlega gert við hann. Sko, framtíðarlausnin er tvenns konar, annars verður það endar sem að það er búið að flokka allt í burtu og það getur vel verið að verði útflutningur og við erum að horfa ákvað svolítið núna. Svo getur þetta breyst, við erum svolítið að sjá hvernig það er. Við erum áfram að leita urðunarstaða á Suðurlandi sem var nú kannski svolítið forsta fyrir því að sorpa tók þessa ákvörðun. Sveitafjölun hafa gripið til þessa ráðs að hvetja fólk til að vera duglegt að flokka svo það verið minna af óflokkuðum úrgangi og liður í því er að setja upp brúnatunnu fyrir lífrænt sorp. En markmiðið náttúrulega er alltaf það að minka það magna úrgangi sem fer í urðun eins og kostur er. Og endur nýta og endur. Við nú nota allt það sem að bara mögulega við getum gert og við höfum bara Íslendingar allir, höfum ekki staða okkur nú vel í því. Það sé ábyrgð stjórnvalda, ríkis og sveitafélaga að koma sér saman stefnu. Sorpstöð Suðurlands á fund með umhverfisráðherra og umhverfisstofnun í næstu viku. Samtali verður bæði þá þetta já, sem að við þurfum að glíma við akkurat Dyngjubekkinu og svo líka kannski hvernig við sjáum bara betri úrgangsheim. Drög að friðarsamkomulagi við afganska talibana eru sögðu liggja fyrir eftir samningaviðræður þeirra við erindreka Bandaríkjastjórnar síðustu 6 daga í Katar. Fréttastofa Reuters hefur eftir fulltrúum talibana drögin fel í sér að þeir tryggja hryðjuverkasamtökaborði Al-Qaida nái ekki fótfestu í Afganistan til að ráðast á Bandaríkin og Bandaríkjamenn. Í staðinn veri bandarískt herlið dregið frá Afganistan innan 18 mánaða. Þetta hefur ekki fengið staðfest en erindreki bandaríkjanna Salmei Khalisat sagði á Twitter í dag að umtalsverður árangur hefði náðst meiri árangur en að fyrri fundum. 18 ár eru síðan bandaríkja réðst inn í Afganistan.
Óttast er að næstum 300 manns hafi farist í aurflóðinu sem féll í suðaustur Brasilíu í gær eftir að stífla við námuvinnslu brast og gríðarlegt magn af leðju ruddist fram. Fjölmennt björgunarlið hefur staðið í ströngu síðan í gær frá því að stífla í uppistöðulóni brast skyndilega og gríðarlegt magn af leðjum, vatn og úrgangur úr námuvinnslunni streymdi yfir námubyggðuna og landbúnaðarsvæði í nágrenni við námuna. Í dag hafa 9 manns fundist látnir en óttast afdrif næstum 300 annara þar á meðal starfsmanna í námunu sem sátu í mötuneti fyrirtækisins þegar aurflóðið skall á byggingunni. Primero, la mía enorme consternación. Da minha tristeza de eu estar dilacerado mesmo com esse assunto, algo que me virou do avesso. Segundo lugar, nós não sabemos o que foi que aconteceu. Eu não acho que a hora seja de procurar o que aconteceu. Nós faremos isso e faremos isso com energia e com rapidez e nós tomaremos as medidas que forem necessárias para resolver o problema. Stjórnvöldi hér að hennu það sem óhappið varð segja litlar og minkandi líkur á að fólk finnist á lífi. Þýst fyrirtæki sem skoðaði stífluna í haust segir að hún hafi verið í lagi. Ámóta óhapp varði hér að hennu árið 2015. Þá fórust 19 manns þegar stífla í uppistöðulóni brast. Efni sem þar flætti út var hins vegar mun skaðlegra en nú og flóðið þá talið meðal vestu umhverfisslysa í sögu Brasilíu. Námarisinn Vale sem á stífluna sem brast í gær var í hópi eigenda stífluna sem brast árið 2015. Allar 4 stöðvar slökkviliðsins á höfuðborgarsvæðinu voru sendar á vettvang eftir að eldur kviknaði í einbýlishúsi við Holtagerði í Kópavogi á 12. tímanum í dag. Óttast var að einhver væri enn inni í húsinu og reykkafarar því sendir inn til að ganga á skugga að húsið væri mannlaust. Kona var flutt á slysadeild Landspítalans með snert af reykeitrun en hún var komin út úr húsinu áður en slökkviliði kom á vettvang. Töluvert tjón varð á íbúð á efri hæð hússins en rjúfa þurfti þak að hluta og klæðningar á veggjum til að ganga úr skugga að ekki leyndust þar klæður. Fiskeldis fyrirtæki telja ofsnemt að borga fyrir eldissvæði á meðan greinin enn að byggja sig upp. Sveitarfélög vilja að gjaldið renni til þeirra en ekki í ríkiskassan og að stofnanir þeirra fái eftirlitsverkefni tengd eldinu. Samkvæmt drögum að frumvarpi eiga fiskeldis fyrirtæki að byrja að borga fyrir eldissvæðin á næsta ári. 10 krónur fyrir hvert kíló í leyfi og 15 krónur frá 2023. Helmingi minna fyrir ófrjóan fisk. Laxar fiskeldi í Reyðarfjörði eru með 6.000 tonna leyfi sem þýðir 60 milljónir á ári eða það bil jafn mikið og 3 eldiskvíar kosta. Þetta mjög óheppilegt að fá svona skatta í upphafi uppbyggingarfasanum. Það þurfum meira að fá svolítið andrými til þess að byggja upp áður með farið að greiða. En eru þið mótfallin því að greiða þessi gjöld sem talað í frumvarpinu? Nei, alls ekki. Það enginn á móti því að greiða gjöldin. Það meira spurning tímapunkt hvenær við verðum sett á. Fram kemur í umsögn samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi að á árunum 2002 til 2017 hafi greinin tapað samtals 12 milljörðum króna en nú eru tekjur farnar að aukast eftir mikla uppbyggingu. Sveitarfélög hafa einnig gagnrýnt atriði í frumvarpinu. Fyrst og síðast erum við ósáttir það að gjaldið eða skatturinn sem á að leggja á útlutuð tonn til fiskeldisfyrirtækjana skuli ekki renna til sveitarfélagana eins og ráð var fyrir gert í vinnu undirbúningsnefndarinnar og er þannig í Noregi og við höfum áhyggjur af því að með þessu fáum við litla sem enga tekjur af þessum iðnaði. Þá kemur fram í umsögn Fjarðabyggðar að réttast væri að heilbrigðiseftirlit og náttúrustofa Austurlands kemur meira að eftirliti með fiskeldi. Verkefnum hins opinbera sem verða til í kringum bæði fiskeldi og sjávarútveg ætti að sinna í heimabyggð. Það eru tæki til þess að sjá eftirlitið út á landi. Hér er stærsta fiskihöfn landsins, tæplega 30% af útflutningi þjóðarinnar kemur úr Fjarðabyggð, þannig að þetta er rosalega mikilvægt að þetta sé vel gert og undir skýrri stjórn. Og það teljum við rétt að það hafa skattur sem á að leggja á útlutangan kvóta til fiskeldisfyrirtækina renni til sveitafélagana en ekki Suður Reykjavíkur. Brýnt að horfa áratugi fram í tíman við stefnumótun í orkumálum að mati hagfræðings. Ýmis tækifæri gætu fylgt í að leggja sæstreng frá Íslandi til Bretlands. Lengi hefur verið til skoðunar að leggja sæstreng frá Íslandi til Evrópu. Í nýri skýrslu sem nefnist orku auðlindir Íslendinga og hagsæl til framtíðar sem Reykjavík Economics og Intellicon unnu fyrir Landsvirkjun segir að ýmis tækifæri geti falist í því að leggja sæstreng svo sem aukið orkuöryggi og betri nýting umfram orku.
Það, sæstrengur er náttúrulega búin að dagskrá á Íslandi í þrjá áratugi í raun og veru. Og svona aðalega verið að sem stoppa þennan sæstreng er aðalega sko fjárhagsleg mál, dýrt að leggja slíka sæstreng, en auðvitað geta leiðist mikil tækifæri því það. Má kannski minna á þegar við upphafa stofna Landsvirkjunar þá sagði forsvarsmaður ef við hefðum byrjað að virkja í upphafi 20. aldar eins og Norðmenn, þá ættu við mögulega skuldlausa virkjun 1965. Norðmenn hafi hins vegar lagt mikið að sæstrengjum og hafa horft á það sem mjög arðbæra nýting á sínum auðlindum. Mikil eftirspurn er eftir raforku hér innanlands. Þannig að það getur vel verið að sé ekki orka aflögu en það er alveg ástæðulaust að skoða ekki tækifærin og þegar þessum erum í raunum voru að benda á í skýrslunni að það þarf að nákvæmlega eins og frumkvölanir þegar við stofnum Landsvirkjun 1965 horfðu til mjög langs tíma og mögulega erum við að fara að uppskera núna að við þurfum líka okkar ábyrgð sem okkar kynslu er að líka horfa kannski til 50 ára hvað borgar sig fyrir næstu 50 ár. Reykjavíkurleikar RAF Íþróttasamtaka Íslands og Íþróttabandalags Reykjavíkur standa nú sem hæst. Yfir 200 manns eru saman komin í Laugardalshöll til að fylgjast með og keppast titilinn RAF Íþróttameistari Reykjavíkur. Þetta er stærsti RAF Íþróttaviðburður landsins til þessa, en þarna er keppt í 12 leikjunum Fortnite, Counter-Strike og League of Legends, sem eru einir vinsælustu 12 leikir heimsum þessar mundir. Áhörundum gefst einnig kostur á að prófa sýndarveruleika, fræðast 12 leiki og RAF Íþróttir og prófa að spila. Og Sunna Valgerðardóttir er einmitt í Laugardalshöll RAF Íþróttir. Hvernig gengur þetta fyrir sig? Þetta gengur bara fyrir sig eins og ósköp venjulegur íþróttaleikur. Þannig séð það var verið að ljúka hérna æsispennandi undan úrslita viðureign í League of Legends og hér eru keppendur að gera sig klárir fyrir úrslitaleikin í Counter-Strike. En ég náði mér í góðan RAF íþróttaiðkanda, RAF íþróttamann sem að heitir Marteinn Gíslason og hann er að fara að spila í úrslitaleiknum í League of Legends. Hvað er svona skemmtilegt við þetta? Hæ, liðseldin. Það er fimm saman í liði sko og bara að gaman að vinna sem liði sko, skemmtilegur leikur. Ertu ógæslega góður? Ég er ágætur, ég ætla ekki að segja meira það. Og hvað tekur við á morgun, úrslitaleikurinn? Já, það er úrslitaleikurinn. Í dag spilum við undan úrslit og fórum létt með það eins og við byggumst við sko. Þannig að við erum bara spenntir við að klára þetta og taka móti byggarnum á morgun. Og hvað gerist ef við vinnið? Þá fáum við þátttökurétt á móti sem heitir DreamHack sem er haldið í Svíþjóð. Þá komumst við inn í undankeppni og síðan verður úrslitin keppt í Svíþjóð sko. Glæsilegt, gangi rosalega vel á morgun og hér er formaður RAF Íþróttasamtaka Íslands, Ólafur Hrafn Steinarsson. Segðu okkur aðeins frá þessum viðburði hérna. Herri, þessi viðburður er í fyrsta skipti sem að við fáum svona komast inn á Reykjavíkuleikana og þetta er svolítið svona opnunarhátíðin okkar fyrir rafíþróttur Íslandi. Við erum svolítið að sýna alla anga af rafíþróttum, bæði Fortnite, League of Legends, Counter-Strike, stjörnustríði sem verður á morgun með þjóðþekktum einstaklingum, þannig að líka svona skemmtiefnið og svo sjálfsögðu að byrja að koma spilurinn um okkar út í heim þar sem að þeir geta byrjað að gera góða hluti á alþjóðasviðinu. Marteinn var enda við að segja hérna að það var í liðsheildin sem að skipti svo miklu máli. Þetta er kannski ekkert svo ósvipað öðrum hópíþróttum eða hvað? Ég tel það ekki vera sko og hérna, þetta fer svolítið eftir í hvaða búning við setjum töluleikina. Ef við stillum þessu upp sem liðsæfingu að þá færðu jákvæðu hliðarnar af liðsæfingunni í útrúsi og alveg eins og Marteinn og hans liðir eru búin að taka sér rosalega mikið á eins og fyrir þetta mót, fá sér þjálfara og æfa stíft og mér finnst bara frábært að sjá toppspilarar landsins taka sér fagnandi og byrja að gera þetta rétt. Og þetta er fyrir dagurinn, það heldur áfram á morgun. Hvað gerist á morgun? Herðu, á morgun þá byrjum við á stjörnustríðunni í Fortnite en þar munu Donna Cruz, Gunnar Nelson, Herra Hnetusmjör og Steindi Junior spila með fjórum efstu spilarunum frá deginum í dag og keppa móti hvort öðrum hver er Fortnite stjarna Íslands og svo komumst við að því hvaða lið mun fara og vera fulltrú Íslands á Norðurlandamótinu DreamHack í League of Legends setna á árunni. Æsir spennandi. Gangi ykkur vel og skemmtið ykkur vel áfram og við ætlum að fara að spila smá töluleiki og skipta aftur yfir til ykkar í Efstaleiti. Takk fyrir það Sunna, greinlega rafmagnað þarna andrúmslofti í höllinni. En skólakantórum ásamt kammersveit flytur á morgun sálumessu þýsk-rússneska tónskáldsins Alfred Snitke í Hallgrímskirkju en þetta er í fyrsta sinn sem verkið er flutt í heild sinni hér á landi. Kórinn frumflytur einnig nýtt verk af við verum korpus eftir Sigurð Sævarsson tónskáld. Lokaæfingin var í dag en tónleikarnir eru hluti af myrkum músíkdögum og eru haldnir í samvinnu við Listvinafélag Hallgrímskirkju.
Það er gott að vera í friði og ró og geta hugsað skýrt, segir myndlistarnemi sem hefur ásamt samnemendum sínum sett mikinn svip á Siglufjörð að undanförnu. Inn í gömlum tanki við síldarminjasafnið verið að taka upp hljóð. Það bara skemmtilegt að búa til svona sinn eigin svona reverb út frá svona einhverju náttúrulegu eins og sem tanki sem maður getur síðan notað setna í tölvuforriti bara. 18 útskriftanemar við Listaháskóla Íslands hafa dvalið á Siglufirði í tvær vikur á vegum Alþýðuhússins og unnið að fjölbreyttum verkum. Og svona aðeins að já, bara víkka sjóndeildarhringin, kynnast nýju samfélagi og fólkin sem hér er. Tegðu þið í tvo hluti og settu saman í einn. Stattu á stað þar sem ekkert nýtsamlegt í seilingar fjarlægð. Ég ætla að nýta mér snjóin og hérna gera sér satt móti í snjóin og hella hafragraut á samt öðrum svona forgengilegum efnum og setja saman í skúltúr. Ég að safna grjóti úr fjörunni og ég að skrifa sögur af minningum mínum hérna úr Siglufirði. Afraksturinn fær að njóta sín á sýningu helgina. Aðstæður til sköpunar eru góðar og móttökurnar ekki síðri. Rólti í bænum og líka næs að snjór úti og svona gott að vera í friður og geta hugsa skýrt. Hafa fengið alls konar kynningar og farið í mat til heimamanna. Við erum aldeilis búin að gera vart okkur hérna í bænum og það bara mjög gaman. Þeir voru í frið og ró þarna fyrir norðan í snjónum en það einmitt búið að vera mjög fallegt veður í dag, kalt, bjart og hérna, góður vetur það ekki bara, Malland. Jú, búið að vera mjög svona drauma veður allavega fyrir vetrar áhuga fólk hér á suður á vesturhorninu. Segðu það bara skíða fólk. Og, já, skíða fólkið og svona þessi sem eru í hérna vetrarmönskunni. Svona. En hérna, það var svolítil ofankoma á norðan og austanverði landinu þannig að það bar svo við að það var sem sagt, meira frost á sko, Þingvöllum og hér suðvestan til heldur en að var á austanverði landinu. En síðan á morgun að þá er útlit fyrir þetta verði aðeins breytt af því það dregur úr vindi á austanverðu landinu við förum sem sagt í smá svona úrkomu hér suðvestan til þannig að það verður nú heldur mildra hérna á suðvestanverðu landinu morgun en þó samt frost Emmeit. Og hérna en herðir á frosti fyrir norðan. Já. Takk fyrir þetta þú fer nánar við spána hér bara rétt Já, á eftir. En við viljum næst að sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttunum á eftir. Annað mótið í röð komust norðmenn í úrslit heimsmeistaramóts karla í handbolta eftir sigur á Þýskalandi í Hamborg í gærkvöld. Í fyrsta skipti 81 árs sögu HM mætast því Norðurlandaþjóðir í úrslitum en Danmörk og Noregur eigast við í herninga morgun. Og Naomi Osaka frá Japan vann sigur á Petru Kvítófu frá Tékklandi í úrslitaleik opna ástralska mótsins í tennis í Melbourne í dag. Og þá ætlum við að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Líffæra bilun af völdum sykursýki og áfengisdrykkju verður sífellt algengari segir yfirlæknir á líflækningasviði Landspítalans. 450 Íslendingar hafa þegið líffæri. Gervimenni sem eru notuð til að dreifa falsfréttum á samfélagsmiðlum fylgjast með þúsundum landsmanna á Twitter. Sérfræðingar hvetja fólk til að vera á varðbergi gagnvart blekkingum á netinu. Næstum 300 manns saknað eftir aurflóð sem fjalli í gær á námubyggði í suðaustur Brasilíu. Í dag höfðu níu fundist látin og litla líkur taldar á að nokkur finnist á lífi. Sorpa hætt að taka á móti úrgangi frá sveitafélögum á Suðurlandi þar sem ekki hefur fundist urðunastaður. Til greina kemur að senda það til útlanda til brennslu. Þessum fréttatíma lokið, íþróttir og veðri framundan. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 og alltaf á rúv.is. Takk fyrir samfylgdina og njótið helgarinnar.